Azul, ɛeslama-nwen ɣer tmaziɣt Musawi. Ass-agi daɣen tuɣalin ɣer tgemmi, le patrimoine i ɣ-d-ǧǧan lejdud-nneɣ. Am akken neẓra irkelli, tigemmi i ɣ-d-ǧǧan lejdud-nneɣ d tamerkantit. Qqaren Leqbayel, Ɛica yugaden ulli, teṣbeḥ-d war telli. Sani tuɣal tmacahut-agi? Ad tuɣal ar zik, zik-nni. Ɛica tugad ulli, teṣbeḥ-d war telli. Tamacahut d yinzi-is nniɣ tejbed ɣer zik-nni. Qqaren-d, zik-nni yella yiwen wergaz yeqqim aṭas netta d tmeṭṭut-is ur d-sɛin ara dderya. Asmi ssawḍen sɛan-d taqcict semman-as Ɛica. Ɛica-agi ɛzizet, ttagaden fell-as ula seg lhawa. Ma yeldi ṭṭaq, ttagaden ahat lhawa-nni ad tt-yessaḍen neɣ ad tt-yesḥas. Ttagaden fell-as seg kullec. Almi tt-ḥudren kan, ḥerzen-tt kan deg uxxam, ur tt-ssufuɣen ara irkelli. Ass-nni, dlan-d warrac n lǧiran, ttḥellilen argaz-nni, qqaren-as akked tmeṭṭut-is, qqaren-as: "Ssufeɣ-aɣ-d Ɛica ad turar akk yid-neɣ." Argaz-nni d tmeṭṭut-is qqaren-as: "Xaṭi, nettagad, ma akka timetti tewɛer, urar deg berra yewɛer irkelli." Nnan-as warrac-nni: "Kkes aɣilif, ad teqqim yid-neɣ alma nerra-tt-id d lamana s axxam." Ɛerḍen, ɛerḍen, ḥellen deg imawlan-nni, almi qeblen. Ula d Ɛica teqbel, tenna-yas: "A baba, a yemma, bɣiɣ ziɣen ad ffɣeɣ ɣer berra, ad ẓreɣ ayen ẓerren akka yakk lɣaci." Teffeɣ-d teqcict-nni. Qqimen warrac-nni tturaren irkelli, nettat texleɛ seg kullec. Ayen twala texleɛ. Ma twala aẓru ad texleɛ. Ma twala amcic iɛedda-d ad tesker leɛyaḍ ad tsuɣ. Twala aydi iɛedda-d tsuɣ, d acu-t akka wagi lweḥc-agi? Dqiqa kan, tejba-d tqeḍɛit n wulli. Tettmuqul tḥetteb deg-sen, sin, tlata, rebɛa, 10, 20, mačči d ayen qeḍɛent wallen. Ikkat wul-is s zzerban, tuggad, tettergigi. Teqqar-as i warrac-nni: "Ddut, ɣiwlet, ad nuɣal s axxam." Teṭṭef-itt tawla d tajehlit. Tekcem-d Ɛica s axxam, yeqqar-as baba-s d yemma-s: "D acu i kem-yuɣen a Ɛica?" Après teqqar-as: "Lewḥuc, annect-ilaten." Mbeɛd sfehmen-asen-d warrac-nni, qqaren-as: "D ulli kan." Ɛerḍen, ɛerḍen ad tt-sfehmen, Ɛica teṭṭef-itt tawla almi tessufeɣ tarwiḥt. Azekka-nni yeffeɣ lexber di taddart, Ɛica yugaden ulli, teṣbeḥ-d war telli. Aṭas ur yeẓrin ara belli lxuf neɣ axayel d aṭṭan aweɛran, ilaq ad yettudawi. Yenna-yas Ibn Sina, yettwassnen d afiluẓuf, d amusnaw neɣ d amassan, d amejjay, yenna-yas: "الوهم نصف الداء والاطمئنان نصف الدواء والصبر بداية الشفاء." Ad t-id-nsuqel ɣer teqbaylit, axayel-agi neɣ lxuf, yenna-yas d azgen n lehlak, الاطمئنان نصف الدواء, ma ara k-ikkes yiwen aɣilif, meḥsub d azgen n ddwa, yenna-yas الصبر بداية الشفاء, ma ara tṣebreḍ ɣef kullec, d win i d amenzu n ḥellu, neɣ d win i d tazwara n ḥellu. Ssarameɣ tfehmem iswi n tmacahut-agi. Ma d agla teɛǧeb-awen tvidyut n wass-agi, ur tettut ara j'aime, commenter, partager. Tanemmirt-nwen s umata.